Туннэ куное туж гажано но дано адями. Солэсь книгаоссэ но статьяоссэ 37 кунъёсысь 73 университет лыдӟиськонниосысь пумитано луэ. Со США, Англия, Канада, Финляндия, Германия, Австрия. Со кылосбур тодосъя доктор. Пусъемын «За заслуги перед Отечеством» орденлэн кыкетӥ степенё медаленыз. Удмурт православной калык понна со дуно Библиез но инмарлы оскон литературалэн берыктӥсез луыса. Туннэ куное Михаил Гаврилович Атаманов. Ӟечбуресь, Михаил Гаврилович. Ӟечбуресь. Патриарх Алексий, пе, тӥледыз удмурт калыклэн апостолэз шуэ. Ну, со монэ бакель кариз берыктон борды, малы ке шуоно. Куке финнъёс мон вазиськизы, мон соослы шуи: вазиське патриархлы, патриарх бакель кариз ке, со, ну, ке, наверно, пумитъяськемыз уз лу. Армиын кадь, генерал шуэ ке, озьы лэсьто, озьы ик лэсьто, татын но озьы ик. И со бакель кариз, Алексий патриарх мон сое сыӵе яратӥсько, Алексий патриарх мон сое нуналлы быдэ кык пол, куинь полэсь бере вазисько, со понна мон вазисько котьку но. Малы ке шуоно, со бакель карон сётӥз, и мон со бордын тӥни ужай. Ну, шуиз со озьы, шуэм, а таосыз но шуо, апостол, малы ке шуоно. Кирилл но Мефодий, шуом, соос славян кылэ берыктӥзы, шуом, Стефан Великопермский кутскиз со коми кылэ берыктыны, со ваньзэ берыктыны, маръёс кутско черкын, службаын соосыз со берыктӥзы. И котькуд калыклэн ужасьёсыз вань. Вот, соин ик апостол шуо. Ну, со дано ним ук. Ну, дано ним, да, важно. Ну, дано, ваньмыз дано, но кызьы шуо, святой отец дышетон, со сюлмад озьы возьыны кулэ ӧвӧл, данъяськон со сьӧлык лыдъяське. Мон сое тыршисько, сое озьы медам данъяськы. Шуо ке, мед шуоз адямиос. Книгаосты туж трос, статьяосты туж трос. Да. Тӥ сомында ужамын. Ну, Инмарлы тау, мынам 51 книга потэмын. Тани туэ ньылез потэ книгае. Ну, куинез, не, тӥ брошюрагес, так бы. Вот, тани «Таң край» эпосэ таиз, да. Ну, таиз Библиез берыктон дыръя ужай, кызьы шуод, мон талы тоже проектӥськогес вал, ачим шуисько, черкын служить карисько, а эпос гожтыны. Со фольклор вылэ, история вылэ пыкиськыса со гожтэмын, со ужъёсы. Ну, малпай мон, кызьы сое меда гожтэ, черкын ужасько бере, ведь со язычествоез трос, малы ке шуоно, со вӧсяськонъёс но маръёс ортчылӥзы, ещё удмуртъёс соку черке пыртэмын ӧй на вал. Ну, кутски, басьтӥськи но басьтӥськи. Нокин но монэ ӧз но пыкылы, али мынам сюлмы но тоже куректык айгыр кадь потэмын. Но тани таиз вор шудъёс, да, таиз мынам кандидат диссертация но вал. Быдэс дунне вылысь, Европаысь уката калыкъёс пӧлын удмуртъёслэн ик возиськизы сыӵе туж вашкала дырысен кылдэм выжы нимъёссы, выжы нимъёссы, вор шудъёс. И соос кылдэмын, из дауре ещё кылдэмын, удмуртъёслэн 70 выжызы, шуом, тани. Кинъёс со: Пельга, Можга, Апья, Чабья, Чурга, Эгра. Со вор шудъёс 70 нимыз вуриськемын. Мукет калыкъёслэн ещё нокинлэн ӧвӧл. Али лыдпусъёсъя-то 37 кунъёсысь, да, 70-лэсь уно университетъёсын ужъёсты. 73 университетын, да. Ну, мае шедьтэм, ну, малпасько, может, ещё трос но, но луысал ке, куинь университетын, соизлы мон шумпотысал, но таиз туж трос, да, вообще, да, и вообще мон лыдъясько, наукаын мон юрттэм ӧй тыршы, удмурт калыклэсь кылзэ, историязэ быдэс дунне вылын, быдэс вань континентъёсын, Новой Зеландиын но вань, Южноафриканской Республикаын, Лымшор Африкаын, мон соизлы чылкак пайми, самой трос отын возиське, Преторийской университет вань отын, столицаязын, Лымшор Африкаын, и отын 31 уже вань. Удмурт кылын но, ӟуч кылынэз но вань, финн кылын потэмез но вань. Вот, кытысь шедьто, кызьы шедьтӥз со отчы, со мон понна валантэм. Сюрем ке, сюрем, ярам, туж умой. Михаил Гаврилович, а тӥ кызьы гожъяськиськоды? Киын, компьютерын? Мон тодӥсько, та телевизорды ӧвӧл шуыса. Да. Ну, вот, кызьы шуод, мон вашкала адями, анай-атайёсы кадь ик, ещё солэсь но вашкалагес адями. Кызьы Ломоносов ручкаен гожъяськиз, перен гожъяськиз. Мон но ручкаен гожъяй ваньзэ. Ас киеным гожъяй. И вот, тани шуом, Библиез берыктон бордын. Малпад, одӥг пол берыктӥ но, ваньзэ ортчиз-а, мар-а. Солы 10 пол но, 15 пол но со сыпын передавать кариськод. 25 ар ӵоже ми Марьяен ужамы, картанэн, туж паймон адями со Марья. И лякыт, Инмарлы муноскись адями. Ваньзы соос, институтын ужасьёс, ваньмыз сыӵе лякытэсь. И котькуд финн-угор кылъёсъя асьсэлэн богословской шуон редакторъёс, удмурт кылъя, маръя, мукетызъя, мордваосъя нош мукет, и комия нош мукет редакторъёс. Вот табере Библиез берыктӥм, вань финно-угор калыкъёслэсь азьвыл, а мукет кылъёсын али мынэ, али но берыктыны, а ми уже 13-тӥ арын но презентациын вал ни. Табере маръя уже ини коми проект бордын. Но ведь капчигес ук, вот, ну, компьютерын гожтыны и отын ик тупатыны. Мон уг тодӥськы, адямиос тани со компьютерын ужало, тани со финно-угор эшъёсы ик вань, ну, мукет кылъёсын вань, табере компьютерын ужало ук. Мон кадь пересьёс уг нокин озьы уг ни ужа. Пересьёс табере компьютерын ужало. Мон одӥг но ужай. И мон соослэсь ваньлэсь азьло йылпумъяй ай, сэре паймо соос, кызьы пе тон озьы ужаськод но, шуисько. Ужал тон но, киынэд гожъял, может, тӥ но вазь гожтыса быдтоды. Компьютерын ужаськоды, компьютеред чик уг юртты мар-а тӥледлы. И туннэ но, туннэ али уже тани сизьым ар ортчиз ни, алиез на потэ на, шуисько. Али тани мордваослэн эрдя потоз, сэре комиослэн, ну, ещё ар-кык ортчыса гинэ ке мар-а потӥз ке потоз. Озьы. А берыктӥсьёсы мар ке мында ужасьёс. Берыктон бордын мон ужай одӥг но, эскерисе но мынам одӥг, Марья картэн вал. А соослэн эскерисьёссы но кык но, куинь но луэ, и берыктӥсьёссы но кӧня мурт. Михаил Гаврилович, а кызьы озьы пӧрмиз, вот тани тӥляд гуртты, кытын туж зол утиськемын со удмурт сям-йылолъёс, а соос туж зол герӟаськемын язычествоен. Кызьы со тупасал тӥ пушкын? Ну, мон шуысал, милям гуртам сыӵе зол-зол язычество возиськемын ӧвӧл. Мар но со йылолъёс вал, а мон тодысал, тани ещё йырпуд сётон да вал, кык пол адӟеме вань со йырпуд сётонэз. Куазь зорымтэ дыръя тӥни пылатъяськизы, ӝук пӧзьтасизы. А так озьы уже куала вӧсьёс, соос уже колхоз потэм бере ваньмыз быремын. Мон вордскемлэсь азьло соос уже 15 ар азьло быремын вал, соос ӧз ни ортчы со вӧсьёс. Мынам анае христианка вал, со анаезлы со йырпуд ӧз сёты, со черке мынӥз, сороковуз сётӥз черке. Вот, анае мынам покчи но, со дол кулэ вал, анаезлы йырпуд сётыса сётӥз, со черке сётӥз вӧсяськыны. Но со люкетэ-а ог-огзылы? Язычество люкетэ-а православилы, яке соос? Ну, кызьы шуод, язычество, язычество вань, асьмелэн ӧӵе берем кылем язычество, шуом, кызьы, тани, ханты-мансиослэн ик вань, соос гондыр азьын йыбыртъяло, соослэн марзы но гондыр, или, шуом, Полинезиын, или Африкаысь кыӵе племяослэн вань, соослэн чын-чын ӧӵе язычествозы. Асьмелэн со язычество курбон сётонэз эскериськом ини тазьы но, вуж сӥзён Библиысь еврейёс кызьы сёто вал, сыӵе пудоос ик соос тоже курбон сёто. Такаос самой яратон таказы вань, сэре ошпиос озьы курбон сётыло вылэм. Ну, али озьы вӧсяськисьёс асьмелэн, кытын одӥг Алнашын, Кузебайын вань ке вань на, и мукет Башкириын, мар но со лэсьтоно. А так уже озьы язычество почти быремын ни. И Кузебайысь но тросэз табере христиан оскон адямиос выжи, Момажиын но, шуом, кытын язычество вал. Ваньмыз али егит калык, пинал калык христианствое потӥз. Собере ӧз люкеты, уг люкеты, улыны но, ужаны но. Ну, конечно, 90-тӥ аръёсы трос нюръяськон вал. Ми разине пӧртэм сэрегъёсаз палаз сылӥськом движениын. Со язычество понна, мон христианство понна. Вот уже Библиез но берыктӥсько ини. Вот соос монэ йырзы курмал берыктӥськод, муртлэсь марым книгазы. Кызьы муртлэн. Библия, Инмар одӥг дунне вылын, Инмар косӥз вань калыкъёслы Библиез тодытыны, священной гожтэмез. Мон Инмарлэсь курон-косонзэ быдэстыса тыршисько аслэсьтым удмурт калыкме югдытыны, христиан цивилизацие пыртыны. Малы асьмеос бере кылемын кулэ англичанъёслэсь, французъёслэсь, финнъёслэсь, венгръёслэсь, шуом, соос ведь христианъёс куддырысен, и культуразы христианской. И мынам но потэ, что соослэн кадь асьмелэн тоже азьланьскем культура мед луоз. Куке уже Разин валаз, что таӵе улон вордӥське калык, пыре, номыр карыны уг лу, азьло со уг оскы вал. Азьло но, пе, шуо вал, удмуртъёслэн кылзы быре ни, пе, шуо вал, 19-тӥ даурын но. Тани али но, пе, вань ук асьмелэн кылмы, номыр, пе, уз луы. А сэре малпаськиз, видимо, адӟиз ни, зэмзэ ик садикъёсын но, школаын но ӟуч кыл но, ӟуч кыл ваньзы вормe. Табере уже англи кылэз пырто ни ук. Озьы ик луоз азьланяз, кызьы святой атаез вераз, дунне вылын луоз одӥг кыл, одӥг культура луоз. Религия тӥни тоже уг туртты, экуменизм форма, кыӵе ке но огазеям религия, скажем. И отчы язычествоез но, христианствоез но герӟан, но со тоже мыдлань, уж мыдлань улон, озьы луыны кулэ ӧвӧл. Глобализация тӥни самой кышкытлык вае вань калыкъёслэн кылзылы но, культуразылы но. Со мынам сюлэмысен вӧсь интыен. Альберт Разин сярысь вераськыны кутскимы ни бере, соин герӟаськем учырен, ассэ быдтон учырен. Вот мар тӥ шуоды тӥни та пумысен? Мон бӧрдӥ, ватыкузы но мон бӧрдӥ, кылэм берам страх кутски бӧрдыны шуиз озьы но, малы ке шуоно, не только Разин понна мон бӧрдӥ, мон бӧрдӥ калыклэн секытлыке учыремез понна, секыт учыре сюремез понна. Со сюрес, конечно, кышкыт сюрес, сыӵе сюресъёс луо вал. Мукет интыосын но вань, шуом, тани Ирландиын, Англиын, Великобританиын, отын католикъёс но протестантъёс куспын ог 30 талэсь азьло сыӵе кушмо нюръяськон вал, и знак протеста, шуом ни. Соос асьсэзэс сютэм вайыса, асьсэз быдтыны кутскизы, озьы кулылӥзы соос. Нюръяськизы осконзы понна, религиязы понна. Сыӵе нюръяськон кытчы мыно? Одӥг ласянь малпаськытэ кун кивалтӥсьёсыз но, чиновникъёсыз но, шуом, калыкез но малпаськытэ. Ну, бугыртӥз ук талэн та ужез, мон сое озьы шуысал. Но шонер сюрес ӧз шедьты со, христианство пумитъяськиз, только язычество понна мынӥз. Со христианин луысал ке, ассэ быдтон сюрес вылэ султысал, малы ке шуоно, Христос Инмарлы оскон уте астэ быдтонлэсь, со лэземын ӧвӧл, астэ быдтӥсь муртэ черкын уг но вӧсяло, уг но отпевать но каро. Кулэ мукет сямен уже нюръяськыны, мон озьы валасько. А вот тӥляд тани яратонды, калыкез яратонды, удмурт культураез яратонды. Со вот прям пичи дырысеныды тӥляд пыӵамын? Мон малпасько, вообще, вот гожтонам, короче, мыным Инмар ӧй сётэ, Инмар ведь котьмае но ӧй сётэ. Мон вордӥськем дырысен котьку но удмурткез яратӥсько. Мон таӵе пичильтык дыръям но паймыса учкисько анайлэн вашкала дӥськутъёсыз шоры, со уксё тӥрлыкъёсыз, чырты кыш бутьмаръёсыз но шоры. И кызьы со сямъёс, сюанъёс кызьы ортчо вал, куно пумитанъёс. Мон со кырӟан гуръёссэс но пичильтык запомнить ваньзэ карисько вал, со мынам сюлмам пыре вал, со мынам ваньмыз кельше вал, и со весь будӥз, будӥз. Школаын дышетскиськом вал. Котькызьы историязэ, Китайлэсь но, Римлэсь но историязэс верало. Ӟуч Киевской Русьлэсь но кызьы кылдэмзэ. А удмуртъёс сярысь но пал кыл но верасько вал. Мынам со понна сюлмы висе вал, мынам туж тодэме потэ, кытысь потӥз удмурт калык. Вот университетэ дышетскыны пырем дырысен, шуисько ук, мон уд ни нырысетӥ нуналысь пыри со библиотекае, ваньзэ конспект карисько, мар гожтэмын кытын но мар. А азьло удмурт калыклэн кылдэмез сярысь книгаос гожтэмын но ӧй вал. Вот нимысьтыз статьяос гинэ ик вал. А тазьы огазе карыса, кылэз, этнографиез, археологиез, антропологиез огазе карыса, сыӵе ужъёс гожтэмын. Вот. Инмар мыным шуд сётӥз со бордын ужаны. Тӥ анайдылэн но атайдылэн кык пиосыз, тӥ кыктоос, о. Озьы, кыктоос. Ну, ми соин Ганя шуисько мон сое, Гаврил со гожтӥське. Милемлы кызьы ке но кык архангелъёс, быдӟым архангелъёс нимзэ сётӥллям, кызьы али ке но уг ни валаськы аръёс, а вазь-а ӧвӧл ни, бере соос лыдъя вал. Кызьы соослэн висьзы тырмем, кык архангелъёс нимзэс, Михаиллэсь но Гавриллэсь сётыны. Ну, ми соин сантехникумын ӵош дышетскимы. Собере со армие кошким, армиын ещё тоже одӥг частьын ик служить каримы. Бертыкум ик со азьло тодмозэ басьтӥз, Артек гуртысь ӟуч ныл вал со. Вот, кышно, со кышнояськиз, солэн кык нылпиосыз, и гуртын ужаз со. Со ветеринарта ужаз. Улон даурзэ. А мон кык ар ужай колхозын, но собере лыктӥ ини армия бере. Университетэ дышетскыны. А тӥ кыктоос бере, о, тӥ ог-огдэс котьку шӧдӥськоды вал-а? Ну, соиз пичи дыръямы озьы дыр, а бадӟымгес будӥм но, озьы ӧй ни луы. Солэн улон сюресэз чылкак мукет, мынам нош ик улон сюресэз чылкак мукет. Со кызьы шуод али, со пӧйшуран но, шуом, яратоз. Мукет ужъёсын но сыӵе ужъёс, мон соосыз уг яратӥськы, мынам нокыӵе тылобурдэз но виеме ӧвӧл, нокыӵе пудэз но. Ачим сельхозтехникумын дышетски, вот Инмар монэ утиз, мон мынам пудо но вандэме ӧвӧл. Мон вир ӧй потты, а солэн пудэз, даурез пудоос котырын озьы ортчиз. Ну, ми соин гажаськом кызьы братъёс бере, милям мукет братъёсмы ӧвӧл. Ужа, улэ, нылпиос будэтэ. Пиез но, нылыз но вань, табере соосызлэн но нылпиоссы, нылпиослэн нылпиоссы но вань ини. Озьы улон даур. А тӥ, шуом, споръяськон моментъёсты вань-а соин? Ну, луэ со, мар шуод, да. Малы ке шуоно, со черк пала сокем-сокем уг кариськы. Но со шуэ, мон Инмарлы, пе, пумит уг мынӥськы. Ну, шуисько, Инмарлы пумит уд мынӥськы, мон сое валасько, но тон ведь черке мыныса сьӧлыкъёстэ уд вераськы, причастие уд басьтӥськы. Нош ик шуэ, кыӵе мынам сьӧлыке, мон ведь адями улса уг ветлӥськы, лушкаськыса уг ветлӥськы. Но чтоб бӧрдыны ке мар-а сьӧлык, сьӧлык туж пумо, тӧртэм пумо. Тани уже астэ шонер поттыны вылиськод, со уже сьӧлык. Со пумысен мынам кӧты сюлмы висе но, али Эгра лыктом шуиз кышноез. Кыкнамы но причастие басьтыны малпаськом. Вот со мынам бадӟым шумпотон. Инмар доры лыктон сюресэз котькудӥзлэн аслаз ук. Озьы, мар веранэз, озьы, да. Сое кызьы валан, кытӥяз шуггес но луэ, ведь тоже мон ваньзэ ноку но ӧй малпа, куке мон Библиез берыкто ашта, басьто ашта, куке но черке лыкто мон, служить каро ашта, ноку но ӧй малпаськы вал. Тани со священник луоно но, бланшестэ басьтоно но, монэ благословить кариз но, кызьы мон сое ӝутскыны ӧй быгаты. То есть сьӧлык тоже мыным со понна ӧпкелен кулэ. Кӧня бадӟым священникъёс монэ каризы вал. Шуод, священник луыны ӧй, монашество принять карыны, а мон дьяконэн кельшиськи, малы ке шуоно, наукалэсь но люкиськеме ӧз луы, сэрияз Библиез берыктон бордын, ведь отын кӧня кужым понна ужан кулэ. А со вакытэ ик мон, тӥни, вӧсяськон книгаосыз но берыктӥ, наукаен но книгаос поттӥ. Мынам черке лыктэм кык но монография вал, а тани 11 луиз монография, мон соиз укмыссэ уже гожтӥ. Черкын служить карыкум ужаса. Шуг ӧвӧл-а солэсь, что вот семьяды ӧвӧл, нылпиосты ӧвӧл, вот али котырады бергасалзы нунокъёсты? Мон малпасько, со, кызьы, мынам со самой бадӟым шумпотонэ. Мынам куректон сыӵе кайгуос ӧвӧл, семья ке кылдытӥськод, каждый аслаз шуг-секытъёсыз кылдо, нылпиосыз но, кин ке но, лэн ке но туж визьмоесь, туж кылзӥськисез. Но тросэз соос кылзӥськисьтэмесь но, соос вордӥсько, соослэн нылпиоссы вордӥсько, соослы улон инты но сётыны кулэ. Трос семья куспаз мар ке сӧриськонъёс луо. Мон братэ шоры но учкисько, отын но проблемаос мар ке мында. А мынам со понна сыӵе проблемаос ӧвӧл, мынам одӥг проблема: Инмарлы ярамон луыса улыны. Мон одӥг пол но жаляме ӧвӧл, мон шумпотӥсько, Инмарлы тау карисько, что мон одӥг гинэ ӧвӧл. Мон Инмарен улӥсько. Тӥ сомында асьтэ нылпиостылы сётыны быгатысалды, асьтэ внукъёстылы сётыны быгатысалды. Мон сомында ужаны ноку но ӧй быгатысал. Кӧня проблема луыса, кӧня соосын ужан кулэ, соосын тӥськыны, вараны. Каждый аслаз быръем сюресэз. Святой интыосы вуылэмды. Святой интыосы вуылэмды. Вот кыӵе тодэ ваёнъёсты шунто на до сих пор? Самой ӟечесь тодэ ваёнъёсы, конечно, мынам сыӵе потэме, адӟеме потэ вал Иерусалимез. Москваысь вуэ кагаз, секретарьмы шуэ: «Отец Михаил, тынад Израиле мынэд потэ, уг потэ?» Потэ, шуисько, мар, серекъяськод-а, мар-а? Потэ, шуисько, вот пе тани бумага вуиз, паломнической группа пе кылдытӥське. И мон: ой, гожты, гожты, ну, уксё ӧвӧл, но мыным финнъёс сётӥзы. Всё, и мон Израиле, ньыль зарезь пыр Иерусалим, соку тӥни мынам со книга кылдӥз. Соку ми ӝог ортчим паломнической группаен Израилез, и, ну, вуим Синай гурезе, со понна Египетэ. Соиз тоже ноку вунонтэм, сыӵе ӝужыт гурезьлы тубамы. Самой святой гурезе, кытчы ачиз дунне кутӥсь Инмар, Саваоф Кузё-Инмар Моисей пыр дуннелы тӥни 10 курон-косонъёс сётӥз. А кыкетӥ ползэ милям отын вал семинармы, финно-угор кылъёсыз берыктӥсьёслэн семинарзы вал. Соку ми отын кык арня улӥмы. И вот отын улӥсь семьяын, финн семья со шуом-а, мар-а, картэз норвежец, Америкаын вордӥськемын, а кышноез финн кышномурт, но тоже Израильын вордӥськемын. Вот соос доры ми улӥм, соос милям дышетӥсьёс вал, соос асьсэ микроавтобусэн нуллӥзы пӧртэм люкетъёсаз Израильын, и вот син азе али ваньмыз пуксе. 75 арес. Шутэтскыны-то малпаськоды ни, телевизор оло нош куке но басьтоды ни? Ӧй тӧд, может, уг ни басьты. Мон куке но сётӥ вал, Иван сётӥзы но. Мон шуи вал, пенсие потӥ ке соку, ну, кызьы мон пенсие потэмын, монэ сокем кужмо ужан но, сокем трос уг ни кошкы, мон быгатыме ужасько. Но озьы пӧрмиз, туэ куинь книга потӥз, 1600 страница, мон соизлы ачим даже паймисько, ну, Инмар ке ӟечлыксэ ке сётса, паймон уже ке возьматсал. Соиз но пӧрмысал, кызьы озьы. 1600 страницаез киын гожъян, и сэрияз сё кӧня бызьылыны кулэ, уксё утча, уксё шедьты, уксё пон, и книга астэ поттэ, тани книгаосты ачид ик вӧлмыты. Мон улонам кыӵе планъёс пуктӥ, со планъёсме быдэстӥ, солы тау шуисько. 75 аресэ мар кулэ, тӥни калыклэсь кылдэмзэ книга поттӥ. Инты нимъёсыз, нош ик бадӟым книга поттӥз. И табере Библия берыктэмын. Библиез берыктон ик со мынам пинал дыръям вообще малпанэ но ӧй вал, мон ӧй малпа вал. Черке лыкто, но наука со тунсыко вал, но мон мукет сюрес но малпасько вал, кызьы мынам луоз. Кыӵе? Ну, мыным кельше вал быдэс дуннеосты ветлыны, география зырасько. Вообще матрос луыны, но и кораблен ветлыны, ужаны, пӧртэм интыосы. Ижкар со, кызьы шуод, Андан пӧсьчиослэн город. Газетэ со удмуртской, советской Удмуртиез усьто, отын весь Андан пӧсьчи, Андан пӧсьчиос луоно. Мынам Андан пӧсьчи луэм потэ вал. Андан пӧсьчи мынам ӧй луы. Тодосчи луи. Кызьы тодосчи луыны? Гуртын ми улӥм сыӵе секыт вакытэ, война бырон аръёсы, ми ещё кутэн ветлэм нылпиос, лебеда сием адямиос ми. Кытын но дышетскон сярысь, институтъёс сярысь малпаськон но ӧй вал. Исаськон вал профессор, не монэ, мукетъёссэ иса, одӥг пиосмуртэз со. Мынэсьтым бадӟымгес вал, дышетски вал педучилищеын Елабугаын но, сэтын профессор шуо вал, но профессор со ми понна кыӵе ке но серекъян ним кадь потэ вал, не помню, то шуо, сыӵе сӥё-дано ним кадь. Вот, а улонэ озьы мынӥз, азьлань, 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 азьлань. А Санкт-Петербургъя но кызьы сюримы. Аносы шуиз: тӥ кыктон пиос, кык пиосмы, а гуртын ай со 60-тӥ аръёсы уждун уксёен уг тыро вал, трудоденьзылы нянь гинэ сёто вал тӥни. А кызьы дышетод уксётэк. Вот, тӥни пе, а Санкт-Петербургын пе отын 13 манет стипендия пе сёто, кылӥллям со сыктӥське но. Отчы пе мынэ, отын 40 иськем, Асан гурт но отын, отын книга тодмоос но, маръёс но вань. Удмурт калык отын, мынэ отчы. Тӥни озьы луыны, атае милемыз валэн луыса кельтӥз, Ломоносовез кызьы атаез Холмогорыськиз, Москвае ваиз, милемыз атае валэн озьы нуиз вал Санкт-Петербургъя, озьы отчы сюрим. Нырысь уг но кельшы вал кадь, а сыръяз кыстӥськи мон со уж борды. Со дышетскон мыным специальносте но кельше вал ни. Инмар мыным кадь сюрес сётӥз. Туж бадӟым тау тӥледлы ми доры лыктэмды понна. Асьтэлы тау ӧтемды понна. Тау. Туннэ куное Михаил Гаврилович Атаманов. Нош выль улон сюресэн котьку сямен тодматском арня ортчыса. Ӟеч луэ.